Ay çota ne mi mi nazirde? Gaz istemi mi? Gaz düşürk bomba ne istegi tüsüse buyurmaz na? Ay Abdurashid bir gel. Ne buldu? Ne yapacak rotum ben? Çatırım ne kolum bozum biz. Ay yine gaz yok ay Abdurashid bir gel deyim. Ne aldıysın bana? Ben de gaz da jımıstayım ben ne? Bana ne katsın var yoma? Ben ne istedim yoma? Benim beni uçurup tutakan ne gaz ne? Ay tamak istemeyimiz bak keşke ne yiyeceğimiz Abdurashid bir gel bol tezide gaz yok. Ay ne aldıysın bana ay kuasın be. Ne gerek yok mu beli buldun o sen katın ha? Ay ne ben tamak isteyim be kuasın be sen Abdurashid. E Mayra aittim o sana Abdurashid de bayta vermeyim bana de. Abi kedi. Ay mınan step beresin be step vermeyesin be albastı. Ulan kurum kançakşı tüylesin de. Ulan bana kançakşı tüylesin dek bayama. Ay albastı desin. Jeytin tamak sen ko? Jasamay koyam men diyet adam bapşes demey koyam. Tüü mına katın bele boldu ko ya. E ana balan jatır ko e. Ayağı iki aspanga sosıp koyup soğan ayıp bar. Oy mına üyde erkek bar ma jok pa mına gazdı mağa kim istep beredi. E aytsa şanı jübermekke e ma e bele boldun ko sen katın emi jımsay berip e. E ana tuulganda neşin kuandık e ha. Jımsaymız de kuangan jok biz bayama. Davay davay şakır son e. Ay jatsın ko sen de iki ayağında aspanga kudurup koyup ey. Kömektesiyorsan boladı ko ya ya Abdurashid'e yalsayşı. Ben kolum bos emes men. Бірден істеп отырмын мен. Әй, не істеп отырсың? Не істеп отырсың? Мұрныңдағы миыңды шұқылап жатсың ба? Құмаш же, ема. Қолым бос емес мен. Мен жатырым, жатырым. Әй, не істеп жатсың? Қуасың ба сен? Ойланып жатырым, ойланып. Қолым бос емес. Әй, не ойланып жатсың? Әй, келді көмектес. Маған срочно тамағымды до конца істеу керек. Бітіп қалды, мынаяқта газ жоқ, өшіріп тастады. Ойланып отырмын, уақыт жоқ менде. Если менің қалтамда 25 миллион теңге болса, Yeah, istemeyтін нәрсені істеп тастайтын едім ғой е-майо үш этаждық коттедж сатып алатын едім одан кейін барып машина барып салоннан новый 300-ка тойота крузак алатын едім ғой ема ей Абдурашид көмектесесің ба көмектеспейсің ба сен а эди ей балам ей балам е-майо мен заттарым қаяқта е мына жақтың бәрін шашып тастаған қалай кетті е-майо ей кім Кім айқайлап отыр? Шақырып отыр ма мені? Су онша айқайлаған несі? Е-майо. Ау, ау, келе жатырмын. Өй, иттің баласы қаяқта жүрсің ай? Келе жатырмын, келе жатырмын. Не болды? Не болды? Чотан пахан сонша айқайлаған не адам зәресін алып е? Е, қаяқта жүрсің сен е? Е, пахан жүрмін сарайдың бәрін тазалап жүрген. Қандай сарай е, ешек? Сарайыңда дым жоқ қой сен не тазалайсың ұйықтай? Шаңын сүрт жүрген ғой полын жуып. Өй, жібермек десе. Е, қана мамаң деген сен қақсап шақырып отқанына 11 сағат болды ғой, қақта жүрсің. Әй, не болды айтсаңдаршы, е-майо, чотам, чотам, маған не болды? Әй, қақта жүрсің сен, бала? Әй, мына үйіңде газ жоқ, газ жоқ, төремегесің ба не? Енді сіздер қызықсыздар, маған мені жібермейсіздер ешқаяққа. Еще төлемегесің ба дейсіздер төлемеген шығармын білмеймін ғой есімде жоқ қашан төлегенім соңғы рет әй мына тамағымды до конца істеу керекпін ғой мен енді енді істей берсең маған спичка жағып тұрайын басында не істейін ема істей берсең бірдеңе бірдеңе өтеді әй сендердің бастарың істей ма әкең екеуің тек әбден жалқауланып кетіпсіңдер ғой жатып жатып барыңдар да барып газ тауып келіңдер барып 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 срочно бол мә маған не болды ема е пахан мама айтып отыр газ тауып келсін деп енді тауып келсең маған не алдыйсың енді Мә, пахан сен вообще обнаглев шурма жасың ғой жата бересің ба азынан кешке дейін естіп е мен кешке смен шығамын е ишек сол кезде жұмысқа кетем. Сен чал е пахан е-майо мен жалғыз өзім рахымдаламын қазір барасың да газовый колонкаға айтасың маған газ бар ма дейсің короче сол жақта газ аласың да үйге келесің да шешеңе қосып бересің болды е пахан е-майо көмектесейік кішкене болсын е пахан жатасың тұрасың темекі шегесің ұйықтайсың жатасың ішесің жейсің шашың төртке орасың е пахан көмектесейі ой жібермек бәле болдың ғой сен е так қоя тұршы мен ойлана тұрайын қазір так газ қаяқта бар еді ей майра әй не болды е майра біздің ана ауылдағы үйде газ бар ма еді әй айтпақшы е ауылдағы үйде газ бар еді айтпақшы иә әй балам барыңдар да ауылдан барып сол газды алып келіңдерші бір емес по моему екі үшеуі бар еді солардың ше екі үш газ ауылда блин ауылға дейін бару керек па не е-майо е майра е ауылға барғым келіп тұрған жоқ бірақ мен не әй сен барғың келсе де келмесе де бару керексің енді ей алып келіңдер сол жақта газ бар етін көп етін газ үйде ол жақта бізде тем более қыс деген бітпейді ғой білесің ғой постоянно қыс болып жатады біз газбен тапить етіп жатамыз жылытып жатамыз үйді әй бар точно бар е пахан е ауылға барып қайтамыз ба не ема алыс қой ол е енді не істейсің енді амал который барып айту керек енді все все кеттік онда далаға шығамыз а давай давай сен бара бер артынан барам е пахан е туалетке кіріп бір сағат екі сағат отыру жоғынан е шығар кезде давай е бара берші жолды давай е пахан машинаны шығара беремін е-майо мә пахан қазір бір сағат туалетте отырмаса болды ғой е-майо а на свайын аузына сақ қой е отырмаса болды ғой бар ғой в натуре бар ғой
Уже машинан кыздырып уже дайын отурмын ғой. Йо, мака пахан чыгарган жерим мен машинан айдайын, булай тур, неге отурып алдың депше. Все равно отура берем барыпше. Кашан чыгады, йо, ма. Эй, чыксо паханы. Отсай болды, кеттик бол. Өсен неге отурып аласың көлікке жібермек? Енді кім отырады енді көлікке? Өзің айдайсың ба не? Ачы өзім айдауға болмай ма не? Е, пахан енді өткенде ғана түрмеге ұсталып отырдың дегенде, қашып кеттік дегенде есіңде жоқ па не? Жоқ, есімде ондай ештеңке. Короче, көпсіз боқсыз өзім айдайым. Давай айда онда. Айда. Бол, давай, отсай пахан, айда давай. Мен отырмын аяқта екінші орында. Давай отыр айда. Е, бірақ тоқташ жүрді, екінші жерде түрмеге барғым келіп тұрған жоқ, темек шектірмейді екен де аяқташы. Не алдыйсың енді пахан? Давай, е, отыр давай, пассажирский кеттік бол, е, уақыт жоқ. Сөзсе, давай, ладно, уговорилы, шигол. Ал пахан баса берем, жолды көрсетіп отырмын, ұмытып қалдым мен уже. Сөзсе, давай, тапи, е, айтамын ғой, сонан оңға ұрласын. Е, оны білемін ғой енді, е. Мә, кел сен, сендердің ауылдарыңда көдіңгідей не екен ғой әлі қар жатыр ма бірдеңке ғой ә? Жатыр ғой, жатыр ғой. Бізде өмір бақи қар болатын жер ғой. Мә, әкен әжерде қамба бір бәле ғой. Бұл қай жыл соққан, бұл аю кіріп кеткен ғой үйге. Сон полицейлік шақырып ойшым соқтырғанбыз ғой. Мә, саған базар жоқ. Йо, әке сен мынандай жерде мама екеуің қалай тұрдыңдар? Пахан, чота сендерде есік жоқ па немене бәле? Бір ұры көрген сияқты осы оған қарағанда ше. Ұры? Дану гүл бұан ұры дейсің ба? Ұры өлтірейін ба ұрыны? Жоқ, ол давно жоқ қой, явно уже. Мә, пахан, сен мынандай үйде мама екеуің қалай тұрғасыңдар? Йо, май қорқынышты ғой мына жер. Енді қайтесің енді? Жағдай жоқ, қалаға өтіп кететін. Жақсы болды сен ана үйді сатып алғаның ше. Әлсе қиналдық біз мына жерде біраз уақытша. Жаз көрмей кеттік қой, жаз. Йо, майо, пахан, сен де қатырдың ғой. Ма, мен аяқта қаншама үй бар, йо майо. Мына адамдар тұра ма аяқта? Жоқ, бәрі кетіп қалған етін. Бәрі көшіп кеткен бұл жерден. Қош пахан, көшіп кеткен ба не? Сендер не алып жүрдіңдер енді? Біз кімге барамыз енді? Кімге барамыз? Сен ана бір ескі үйде тұрдың, өзің жалғыз сыймай. Біздің аяқта енді ана ағаң деген шетелде оқыды. Ойбай, неге өлең ой? Неге дауыс шығып отыр? Білмейме. Йо майо пахан, кетейікші мына жерден. Қорқып отырмын, чота бар ғой, жосқышы менші прям бір дірілдеп отырмын ғой аяқтыншы. Газе қоя тұр, жа газды алып келейік те, үйде газ жоқ қой, ұмай. Қаяқта барып алып келейін де енді. Жоқ, сен кірме балам үйге. Кірсең жүрегің ауырады қазір. Лучше осы жерде күте тұр, мен өзім барып келемін. Йо майо, жарайды пахан, давай делай онда, осы жерде күте тұрамын. Давай давай. Ал үйіма үйім, сағындым сен. Балам күте тұр қазір. Давай давай пахан, тез барып келші. Йо майо, натуре бір тонаған ба, не істеген? Так высокое напряжение өшіп тұр ма? Ма үйдің іші қирап жіберіпті ғой. Йо, телевизорды сындырып тастапты ғой, ішек алып кетейін десем. Дану гүлбан, йома, қораптың ішінде ештеңке жоқ. Ескі радиолар бұл керек емес, қалада ауыжымаған. Так кружкам керек емес, мыналар ешқайсысы керек емес маған, по идее ше. Кім кірсе де, ұры кірсе де, қандай ұры кірсе де, тупой ұры кірген ғой мына жаққа ше. Оборудованиенің бәрін тастап кетіпті ғой кәдімгідей. Так мына жерде кухняда газым қаяқта еді менің? Йо майо, ұрлап кеткен ба не газды не? Мына ана телевизорды сындырып тастапты, йо майо. Ма, так мына кухняда ше газ ештеңкем жоқ қой мына жерде. Йо майо, мына ешқайсы заттар керек емес, по идее бар, ескірген құрған заттар ғой бәрі. Мына досканы алып кетейін ба? Жақсы доска еді. Қош бірақ, мына досканы алып кетейін ба? Қош бірақ, атамнан қалған доска ғой сол. Так мына жерде ма, бәрін қиратып кетті мына матрешкаларын әйтеуір алмапты. Ладно, құрсыншысың, садақа соғанша. Бәрін ақтарып кетті да кәдімгідей ұрыларшы, йомайо. Мә, жататын төсегіміз тіпті жерде жатыр дейсің ғой кәдімгідей, йома. Қаяқта еді мен, газы ма, йома? О, кладовка осы жерде. Сөз таптым. Так так так, бір біртіндеп тасып тастайын қазір. Опана яқа. Так тастаймыз. Давай давай, тез газдарымызды алайық та құрайық мына жерден, йомайо. Богом забытое место деп айтады ғой орыстар ше. Дәл сондай болып кетті ғой мына жер, мә, ема. Ладно ладно, так все по идее ше. Бәрін қазір багажникке лақтырып тастайын. Болды, сонымен қайта берсек болады негізі. Болды ма пахан? Болды болды, давай артқа лақтырып таста бәрін, мына үшеуін апарайық үйге. Все какой базар. Бәрін салып қойдым әке. Все, кеттік онда, отыр көлікке. Қазір қоя тұршы папа, менде короче мынандай не бар ше, ой бар. Мына үйде адамдар тұра ма? Айтып отырмын ғой саған, біз ең соңғы болып кетіп қалғанбыз, қалған ешкім тұрмайтын. Йома, не дауыстар адам зәресін алып отырғанда дауыстар әке. Давай көлікке отыр, кеттік болды. Қоя тұршы әке, йома, мен үйлерді бір аралап шығайын. Сен күте тұр осы жерде. Несін аралайын деп отырсың оны? Енді көрейін да, вдруг маған үйге керекті заттар бар шығар үйінде. Ана жақта біреу тұрған сияқты болды. Давай тез тез бош, йомайо. Все әке, күте тұрсын. Ниче қолыма қару жарағымды алып алдым ше, біреу келсе быт-шын шығарып жіберемін ғой. Мынаны қара, мыналарды үйлердің есіктерін бәрін сындырып тастаған ба бір бәле ғой. Мынаны қара, ух ты. Так тұрма, керек емес бізге.
Эмнекте да азот бар экен, ёма, бирок бизге азот эмес, газ керек го, газды алып алдык, биз пайы жетет бизгеше. Так, мынакта штеңке жок. Так, алат не бар экен, туалет, так, үйүн ичин көрөйк ал, бисмилла. Ал, коркунучтуу экен, ажыр киргенче. Эма, үйүн бар, натуре бар, үйүн тонап кеткен ба, бирденке го, ажырде. Ёма, ё. Так, нанино погреб ба? Ёма, ё. Ну-ка, ашып көрөйк. О, коркунучтуу, эма, ичинде каз адам жатса не истейми? Ёма, ничего, ничего. Эркектер коркпай, давай. Опа. Штеңке жок па айди. Так, ага. Мынаны картошкалар бар экен. Так, картошка уже абдан үсүп калган экен мына жерде. Көп экен бирок картошка. Так, мына сахар бар экен. Сахарда муз окпаган ғой, ема. Бундай сахар керек эмес па айдиши. Мынаны на дрожжи дейді, хлебные дейді, ема. Мен бир сурок өтүп кеткен ғой, явнашы, ема. Ладно, түсінікті, все. Ема, мына неден не істеп қалған ғой, ема, муздан қатып қалған ғой. Так, ана үйде не бар, көріп қайдың? Болдың ба? Жоқ ғой, пахан, күте тұр қазір. Ана жақта дым жоқ, бәрі мұзы қатып қапты. Мына жақты көре салайын. Е, ол жақта да сондай бәрі. Қазір көрейін да енді, пахан. Е, мана терезе мен сындырып тастағанмын, не істеген? Есікті қарсы, кәдімгі сыртқа оқ болған ғой, ема. Так, мынада не бар, алатын ештеңке жоқ па екен? Мынада точно ештеңке жоқ қой, мына жерде, ема. Все, все, понятно, короче. Так, арт жағында ш, арт жағында ештеңке жоқ па? Так, алатын ештеңке жоқ қой, ауылды тонайтын заттардың бәрін тонап кетіп қалған ғой, пай дейші. Мен мына жаққа кірейін десем қорқып отырмын негізі. Е, мына жерде. Мына істеп тұр ғой әлі. Мына істеп тұр ғой мына жер кәдімгі. Е, мана монитор так. Ойбай, ё-май. Тик біткесің ғой, ема, все, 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 все. Так. Е, мына жер қорқынышты та мен мына жаққа до конца бармайтын сияқтымын ша. Ойбай. Оқтың аңғара. Мына қирап тұр әшім бар ғой. Аңғара, майстер, майстер сындыр ұр, ұр тұсың болды да мынаны шы. Мына жақта не бар? Опа. Ё, мына жерде не бар? Өзен ба, көл ма, бір-бірі болған сияқты ғой мына жерде. Е, құрсын. Қой қайтайық ше мына жақты, қорқайын дедім чё-то мен мына мамашкаларын ауылдарынан бар ғой. Ема. Өте қорқынышты екен, ема. Екінші этажында бағана біреу вообще қарағандай болды, мынаның ішінде не бар екен? Так. О, мына не мынау? Ух ты. Екінші этаж бар екен әйтеуір. Ну-ка шық көрейік. Мына жақта не бар? Ема, ё, бұндай заттарға сенбейміз. Так. Все, все, түсейік мына жерде, не? Дым жоқ па дейші. Так, так, все, кеттік. Мына жерде әйтеуір бір пландар бар ма, бір бәле. Мә, әйтеуір дом бір, дом екі, дом үш деп қояды әйтеуір. Ема, горючее дейді. Е, қой құрсын, кеттім мен. Ема, қорқынышты чет, мына жер бар ғой. Е, батя, кеттік болды. Айттым ғой саған дым жоқ алатын деп. Енді батя өз көзімен көргім келді, ема. Давай отыр көлге, кеттік. Мына жер қорқынышты, қалай мынандай ауылда тұрдыңдар сендер вообще? Е, тұрдық қой енді, қайтесің енді, болды ғой. Ең бастысы газдарымызды алып алдық, болды, қайта берейік енді. Давай, давай отыр, кеттік болды. Ема. Йо, әке мен айтамаймын бар ғой, сендер қалай мынандай жерде тұрып жүрсіңдер, ема. Нереально қорқынышты ғой, ема. Е, қорқынышты болса да болмаса да осы, короче, ема. Мә, мына жерде еще қыс бітпей ма, бір бәле ғой, әке. Бұл бітпейді бұл жерде, ема. Тоқташ, тоқташ. Тоқтадым, тоқтадым. Че там, не істейін деп жатсың? Эх, үйім, үйім, рахмет саған, ауылым. Осы бүкіл жастық шағым бәрі сенің жәнінде өсті ғой, осы жерде өсті ғой, жаным үшін. Рахмет саған. Че, болма, кете берейін ба? Давай, бас болды, айда. Құрайық мына жерден. Все, все, давай, пахан. Үйге қарай жетіп алайық дейсіз. Ё-майо, кетіп поехали, let's go. О, ё-майо, мына жаққа келіп жылынып қалдық қой, мен бірақ вообще жаураған жоқпын, негіз бар ғой, ә? Ну, айтпа, айтпа. Е, давай машинаны кіргіз, ана заттардың бәрін үйге кіргізейік. Все, все, кас, кас. Так, так, опа, опа, опа. Все, пахан, түсе бер. Давай, давай, кас түсем. Так, машинаны аккуратно қойып қойдым, ә, ема. Так, багажникті шығарып алайын, ана газдың бәрін. Аккуратно түсіре, жар жерме ана машинаның бәрін. Все, все, уайымдамасай, пахан, өз машинам ғой, қазір шығарып аламын ғой. О, все. Ема, ана газдардың бәрі біразға жетейін деп тұр ғой бізге. Жетеді, жетеді. Ана крышаны жауып қойсайшы. Ох, ема, гараж ба, натуре жауып қойығы. Опаны. Опа, сәл алдыға машина итер жерді, іште кетпейтін шығар. Не, беспосадки автонет болып қалды ғой. Аккуратно жаппайсың ба сол үшін, ішек. Давай на шешеңе апарынан бәрін. Все, все, апарам, пахан, сен де көмектесіп жіберсей. Хө, сен туылған кезде не ақ қуандық бізе. Давай тасы өзің. Йо, майо, пахан, не болды? Йо, бір көмектесіп жіберсең болады ғой. Давай, давай, көп сөйлемей бас алдыға. Все, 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 пахан. Йо, пахан, жалқау ғой, бар ғой, дым істегісі келмейді ғой, ема. Е, пахан, сен уже жатып аласың ба не, келді не? А че, жатуға болмай ма не? Қазір тоқташ, пахандан қойып келейінші мен. Все, махан, смело тамағын дайындай бер, қойып қойдым мына жаққа. Ай, молодесің менің, жібермегімей. Ей, анан жоғары шығарып бер маған, мен ақ қосамайын бәлсе. Қайсың, газды жоғары ма? Ыстықтың жанында шығаруға болмайды ғой, махан. Ай, мен білем ба, сен білесің ба? Давай, қой, болтес. Точно ма, махан? Ай, точно, болтес, қой. Ана екеуін естейм. Ай, оларды әкеме қой, тұра берсін сол жерде. Жарайды, жарайды, ема. Жоғары қарай қойып берейін, былай тұр онда.
Я абайлай, мама, ё, май, ана апасына газ деген жарылып кетуі мүмкін. Все, давай, бара бер бар, бол, тамағын істеймін. Все, жарай. Пахан сен, ё, слишком тез жатып алдың, ой келінді мына жерге, болмайды ғой, пахан. Отыр енді маған үйретіп бәрін, анау, мынау деп, ема, сенде бір ё, май, шиг ол десе, абына келіп шығы рожа екесің, ғой, таза, е. Базар жоқ, пахан сен бар ғой. Жатудан мастерсің ғой, номер один сияқтысың ғой, ё, май, үстіңе секір-секір жүрейін ба? Ішек, ішім ауырып отыр, тиме маған. Ладно, бопты, ё, май. Давай мен ана бар оны нені орын орнына қойып байтайын бар. Давай давай бар тірлікпен өз өзін бірден кемен занят етіп қойшы ма. Әйтсе көзіме күйік болатсын кетші бар ма ойлануға мен уақытым болмай жатыр саған. Давай давай ладно ё ма ё пахан деген натуре жалғау көткен ғой ё бірден істеу керек қой пахан ғашы. Мына газдардың бәрін бір безопасный жерге қою керек мына гаражға ма бір жаққа ше. Так ал вакуратия былай қарай қойып қояйық. Иә чтоб машинада блин машинаның жанында бірақ қойғанда қорқынышты негізі ше опасно по идее. Так так мыналарды да былай қарай. Оқбайқ, вакурате, вакурате. Так, жаймен, жаймен. Жарыл кетпесін, ё-майо. Ах, ё, ай! Аяғым қысықпаған қалай кетті, ё-майо. Ай, ё, мизинчиктен тура қысты ғой. Ай, ё-майо. Ех, құрсыны. Ё-ма, апасян екен ваше, ема. Хух, ё-ма. Ес жауап қойық. Ох, ё-ма, аның заттарым іздеп табай мен құрсын. Қайқалы бәрін тықып тұстаған, кім тықып тұстаған ваше оның бәріне? Йо, майо, бәле болды ғой. Ойбай, не болды? Түсінбедім. Не жарылды? Бір бәле жарылдыған сияқты болды ғой. Маха, ой, ема, пожар, дану күлпану, пожар отыр ғой үйде. Йо, майо, пахан, махан, ема, а, йо, майо. Че за пожар нау? Ема, ой, йо, майо, ема, ох, йо, жестко үйдің бір өртен отыр ғой, ема, махан, пахан, ема, а, йо, майо. Опа, ема, пахан, а, ема, а. Ема, маха, а, махан, йо, а, ема, а, а, пахан, ема, о, йо, а, ема, а, и, ух, ема, жестко пожар отыр ғой, ема, срочно, а, йо, маха, не керек қой, йо, на жерді өшіп отыр, ема, қайықты аналары, ема, жестко өртен отыр ғой, ема, йо, дану күлбану, так, көлік шығарайын, че-то махандар көрінбеді ғой, ема, опа, опа, так, давай, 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 машина шығарып тастайық, үйде пожар отыр, ема, сырты жестко өртеніп отыр ғой, мынаны, дану гүлбанына алысқа қарай ма кішкене, так, екінші көлікті де, так, так, ема, махан пахан қайықта, ема, жақсылап тұрып іздеу керек қазір, махан пахандарды, ема, дану гүлбан, опа, о, махан, дану гүлбан, е, тольтта емес па, фу, ема, жоқ, бұл жерде емес. Спальнида емес па, ема, спальнилар тексермеппін ғой мен. Дану гүлбану мына жақта да жоқ қой ешкім. Ема, ё, тоқта, тоқта. Ема, о, опаны, террасада ешкім жоқ, тағы есік терезенің бәрін ашып тастайық, ішінің бәрі бу болып отырсын. Ема, ох, ё, дану гүлбан, махан. О, қайда кетті мыналары? Ема, жоқ қой ешкім. О, ема, крышам жанып жатыр. Ема, ё, пазар түтін болып кеткен қалай кетті ема терезе есіктің бәрін ашық ема ё жестко жестко мә махандар че то спальнида да ешжерде жоқ қой о ема о ема о ема немене бәлені ё қайтта пожар отыр ғой о оттан емес ай ё дымнан қорқу керек деп айтады ғой ема екінші этажым ашы ё астың бәрі дым болып отыр ғой ема ё так қазір бәрін өшіру керек ема ё қайттан жесткий пожар басталды ғой ема ема не істеймін енді не істеймін ема жестко болып жатыр ғой қалай болса да ешки матрешки ой о магиямды қолдану керек опа өш өш давай өш родной давай давай өшіреміз ка лестницаның бәрін өшірейік ема өшетін түр ема жесткий пожар болып жатыр ғой так лестница өшті ема ана жер қараңғы қараңғы түнек болып жатыр ғой есік терезенің бәрі давай өш о ема крышаның бәрі өртеніп жатыр ғой о өш опа о ема көзін құрту керек бәрі өш давай о ема дымның көзін құрту керек проветрить ету керек ема о жестко өртеніп жатыр ғой үйдің сырты так мен комнатам ема ана жер вообще жестко о давай родной өш о ема о ема ё үйдің сырт ішінің бәрі ағаш қой мынаның давай родной
Nayakta jok baştayın ki. Tak tak gaz öşüremiz, bärin öşüremiz. Opa. Kay yerde tak öğürten otur. O. Yo mayona terezen bärin aşıp sındırıp tutağı kerek. Nı. Nı. Davay. Nı. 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 Davay. Nı. Yo. Провидерде жүр керек бәрін. Не? Не? О, ема, сені қараңын бәрін. Көзің құрту керек қой. Так, не? Не? Опа! Ема, е. О, а есік терезен бәрін ашық тұр. Так, давай, сыртын сындырып тастаймыз. О, не? Все, все, ка, провидер дейтеміз. Так, так, на, ашық тұр. Так, терезен бәрін пайды сындырып тұстау керек. Кож, есік ашық тұр қой, бірақ пайды еші, негіз еші. Не? Йома. Ху. Ху. Йо. На жердің бәрін ашып тұр, сындырсай тош. На. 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 Ху. Давай проветритеміз бәрін. Йома, мақандар қаяқты? Йома, айы өртке жаңып кеткен жоқ па екен, бірақ вроде денелері жоқ сияқты, йома. На. На. Спаннита. На. На. Терезені қоя саламыз, кейін проблема емес, йома. Ху. Йома, айы. Йона. На, сындырып тастай. Ху. Ема. Ух. Главное. Эх, адамдар жоқ ішінде главное ема. Ух. О, нанты, нанты сынып тастау керек о. На, на, на саған. Опа, кас. Кас, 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 правай тіркетеміз. Опа. Опа. На. Ух. Хух. Ема, айо. О. Ема, сырты қарай кетті о кәдімде. О, вроде қайтып отқан сияқты. Ух, терезен бәрін ашып болғаннан кейін ше. О. Йо, вроде атылама қатты ештеңке өртенбеді. Ема, чуть болды үйімнен айырылып қала жаздадым ғой, йо-майо. Қай жер бір тағы бір жер өртеніп отқан сияқты шы. Ох, йома. Крыша ма? Бір жер өртеніп отыр. Йо-май, қай жер бір жер тағы өртеніп отыр. Ема, ана қараса, йома. Қай жер өртеніп отыр? Мә, махандар, нақты точно жоқ қой, ема. Чуть болғанда үй өртеніп кетіп жаздады ғой, йо-майо. Былай нормально, особо қатты повреждение жоқ, мына полды жөндеу керек, мына пол жөндеу керек. Крыша аспан жағы не істеген де өртен кетті кішкене немше потологымше. Йома, мына жерді жөндеу керек ламинатты. Ема, терезелерді салу керек. Болды по идее, особо қатты повреждение жоқ. Вовремяге вовремя өшірдім бәрін по идее. Не болды, қалай қалай болды, түсінбей қалдық қой. Не болса да махан мен пахан шақыру керек, короче. Йома, не болды? Ей, мен махан, пахан. Ей, не болды мына жерде, не болып отыр? Әй, балам, масқара болды. Ананы газдың үстіне қойма деп айттым саған. Ей, махан, сен наоборот газдың жанына қой, мен айттым ғой, абайла, е, махан дедім ғой. Жарылып кетеді, жарылып кетеді деп айттым ғой саған. Ей, жүберме, қой болды. Ей, мен саған айттым, жерге түсіріп қой дедім. Уа, махан, мен подставайтын деп отсың ба? Е, Майра, е, шыныңды айт, е, шыныңды айт, Майра. Айтшы, махан сөйтіп айтты ғой. Е, мен де естіп отырмын ғой, газдың үстіне қойып бер маған, анау мынауды бір біле дедің ғой сені. Сөйтіп айт, сөйтіп айт, де. Ей, жарайды, ладно, ладно, мен кінәм. Анау шлангыз шығып кетті де, пахыт, жарыла қалып сөйтті де, әкең ана жәндей терезесін сындырды. Сөйттік те біз терезені секіріп қашып кеттік орманға қарай. Мәссаған, сендер мені лақтырып қашып кеттіңдер ма сонда? Не істейміз енді, сен жассың ғой, жүгіре аласың ғой. Біз кәріміз, ойладық қазір мына үй жарылады деп, бәрі полностью деп ше. Мә, сендер вообще екеуің лақтырып кете салдыңдар ма дедім ғой үйді ше. Йо, олай болмайды ғой, тұрып жатқан үйімізді құтқару керекпіз ғой, йома. Е, құтқардың ғой енді. Зато сен Майраның арқасында үйді құтқардың, сен геройсың. Омаш, пахан, йома. Е, махан, е. Е, екінші үйтпеші, пожалуйста, е. Әй, өзің шотың төлеп жүр анағы бәліңді. Газыңды түсіндің бе? Мені подставить етіп жіберген сен. Е, е, махан, сен ешқашан кінәлі емессің ғой, қараш, бір сөзбен айтқанда ше. Базар жоқ. Машинаның бәрін шығарып көрдің бе, пахан, үлгеріп қалдың. Е, красавчиге. Е, мен машина айдайын десем түрмеге түсіп қаламын ба деп қорқып қалдым да бағана ше. Е, қумашы пахана, е, майо. Е, мыналар көзің құртады ма, короче, маған керек емес. Лучше мен барып газ төлей сағаным артық, е, ма. Мә, саған. Е, ма, Ишакбаски, короче, не ғой бұл ше. Тұрамыз да газ, короче. Мә, е, ма. Все, е, ма. Вообще, е, ма, екінші ондай газ алмайтын болдым үйге. Жарылады ана бәле, опасно. Елдер машинасына салып алады ғой ондай газ ше. Қалай қорықпайды? Зато газ эконом. Экономың құрсын бағана ондай, е, ма, е, рахмет қой, е, ма. Чуть болғанда үйден айырылып қала жаздадық. Қандай? Бұл жерде не мораль сей басни қандай? Ай, жандарым, айналайындарым, көрермендерім. Үйде газбен ойнамаңдар, өртпен ойнамаңдар. Көрдіңдер ғой не болған? Үйіміз өртеніп кете жаздады. Ай, мына бала молодец. Осының арқасында аман ақпалдық үйде әйтеуір. Ешқашан, ешқашан үйде өртпен, отпен ойнамаңдар. Дұрыс айтасың, Майра. Ешқашан үйде отпен ойнауға болмайды, балалар.
Сол себепті, Майра қалай? Өртпен, отпен ойнамаңдар. Ол сендерге ойыншық емес, газбен ойнамаңдар. Газды қоспаңдар ваше. Газға жоламаңдар сендер балалар. Әке-шешелерің бар, өздері қосады, өздері қояды. Болды сөйме, сендер жоламаңдар. Дұрыс айтасыздар, әке-шеше. Көрдіңдер ғой, жиги йома, газбен ойнауға болмайды. Өйткені ол опасно, жарылып кетуі мүмкін. Сол себепті жігіттер газға ваше жоламай құрсын. Үлкендер өздері істерін өздері бітіріп алсын, йома. Ал сендермен бірге болған мен Эди мен және де болған әкем және шешем. Йома, осында керемет видео. Келесі видео жүргізуді ұмытпаңдар. Видеоны лайк тұсын бар, комментарий. Пока, йома, йо, үйдің бәрін ремонт жасайсыз енді, йома, маған. Әй, жасаймыз ғой, бас аман болса, бәрін жасаймыз.